Déirí fa fáistí seo Gaeilge don céading, agus nu táid gobar bríthre a ríis. An cemlah cé bríthir? Is bríthir nó is bríthre éiad na rudaí a dhéanamid, agus tá coppla samplaí suas an seo agin, so cé atá ag cailín ag déanamh. Tá si ag ihe mai sibh, tá gasar ag tógáil, tá cailín seo ag gaire, tá na páistí ag sugrú, tá si ag cíú, tá si ag léú, tá si ag éisteacht, tá siad ag ceint, tá si ag arc, agus tá si ina colú. Agus an rud a céimiid a dhéanamh na céimiid na habairte seo léú agus an bríthir ceart a scríomh isteach ar sna barnaí. So léimi na habairtí daobh anis agus heaglah an bríthir ceart a scríomh isteach. So ever a híon, bhí mé cé le má bhréagain. Cé bhí tú déanamh le do bréagain, cé acu seo. Ever a dó, bíam cé nuair tá brún orm. Cé acu seo a dhéanann tú nuair tá brún ort. Ever trí, scoil bíam muid cé leis an winter. Ever a cethir, bíam muid cé lón scoil. Cé dhéanamid le lón scoil. Ever a cuaig, is mai lom a bheith cé an televís. Cé dhéanamid ar an televís. Ever a sé, is mai lom a bheith cé lór. Ever seach, bíam cé le mo cheara. Cé acu seo a dhéanamh tú le do chearde. Agus ever acht, ag am sugrú bíam cé tur. Cé tá tú ag dhéanamh chun tur a dhéanamh.